Jelas-jelas gara-gara hujan, tapi tambangnya yang disalahin. Emang batu kapur bisa jalan sendiri? Di Banyumas, tebing batu kapur setinggi 50 meter longsor. 3 rumah warga hancur, 6 rumah terancam, 11 orang diungsikan. Diduga karena aktivitas tambang di kaki gunung. Lucunya, baru setelah longsor semua pihak sibuk bilang siap tanggung jawab. Padahal, waktu tebing mulai retak, yang panik cuma batu kapurnya. Iya, hujan emang turun, tapi yang bikin tanah rapuh kan bukan airnya, melainkan manusia yang lupa batasnya. Hah,